Oyilunga le-ANC ukhala ngokuthi uphenduke inhlekisa komunye ulive we-MK ngokuthi ubedifenda i-ANC. Uthi kulo live bebethi mabembuza imibuzo mayiphendula bemhleke ngoba uthi enye into emdidile ukuthi ubabuzile ukuthi i-ANC iwantshontsha kanjani amavoti ekubeni nayo bivele ishodela. Uthi i-ANC ekumele ngabe iyakhala ngenxa yamavoti ngoba ingakafiki i-MK bona babekwazi ukufika ko-50%. Ndiphuma ku-live ka-MK. Qale ke kwamanyelwa ke uMbalula kula announcement ebeyenza. Ndiphuma ku-live. I-host yalo live nguMaphumulo. Bazawumazi kuMaphumulo. Phaya ndikhutshwe kusithiwa andiyazi politiki. Anengxaki nongayazi politiki. Anengxaki nongayazi politiki. Ndingene phaa ndisithi ndiyadifenda mos. I'm defending the ANC, comrades. And I will always say, I will defend the ANC. But ndiphume phaya ndingumntu ongazinto tu. But i-question, eyokuqala i-question endiye ndayibuzwa. Kuthiwa kumavimbela la comrades. Uthetha ukhalazela i-ANC ethe yaqhatha inkatha e-KZN yafoma ugovernment. Ndimcorrectile ke apho. Ndimcorrectile apho. Akhange abe nasikhalo. Azobuza uMaphumulo kum into yoba Vuyo uvotele ntoni? Uyivotele i-GNU? I-answer yam ithe kuye, mna ndivotele i-ANC, ndivotele umbutho wam mos mna. Anikwa chance ke yawuthetha. Ndivotele umbutho wam mna. Aphinda awubuze uMaphumulo lo mbuzo into yoba ndiyabuza Vuyo into yoba uvotele i-GNU na? Ndithi my leader ndivotele i-ANC. I-ANC yafoma ugovernment wobambiswano kunye neepati ezi-11 zi-10 ezo pati. Ndiyahlekwa ke uyabona mos xa ukwenye ikampu uzawumane uhlekwa ecaleni. Kwakucabe ke ndimlanduzile ke uMaphumulo. Kuthiwe ke i-ANC i-sell out, kwathi ndogqitha ndikhutshwe mna ku-live. Kodwa umavimbela sendibuzile into yokuba kuthatha ixesha elingakanani Vuyo uloja i-complain ye-result. Ndithi uyabona ke mna ke andifuni uxoka because of singekho busy mos thina nento yoba siqhathiwe ngokwevoti. Si-ANC thina sinangxaki naloo nto leyo. So andiyazi nkokheli, ndicela undicacisele. Hlekwe ayiphinde le nto. Ba si-ANC athi ithatha ilantuza ezingaphi? Ndiyabuza comrades Vuyo. Ndithi no si-ANC kaloku thina siyazi thina. Andiyazi mna loo nto leyo uba ayithatha iintsuku ezingaphi na into yoba kwathi because akhange siloje sicomplain thina. Qha you guys, you drop a case. You withdraw a case. Hayi ke caba ndiyabethwa kwathini. Comrades, yabona le nto le GNU. Sizawuhlale simane siyicacisa le nto le GNU. E-KZN i-MK iwinile i-MK ye-KZN. Yalida phaa kulaa government. But akhange ikwazi ukufoma ugovernment. Khange ikwazi ufoma ugovernment. Unumber 2 wayo ibiyi-IFP. IFP ibize i-ANC. Yabiza i-DA. Yabiza i-NFP. Kwafanywa ugovernment.
Namhlanje kula live kuthiwa yi-ANC efome ugovernment yabiza ntoni yabiza i-IFP njani so I correct those comrades there because I said yabona ibana ngabanisi leader comrades kwi-MK party. You need to lead by example. You need to lead by example. Ma uthetha ne-members zakho funeka uthethe ngantoni nge-evidence. Because bamile phaya into yoba yonke kanti yonke le yazi besingayazi thina si-ANC into yoba kusolwa i-ANC kule nto. Besingayazi thina into yoba kusolwa i-ANC kuyo yonke le nto yenza i-MK. Phofu mna ndiyaqala uyiva mna kanti all along i-ANC libe ivote apha. Yesi bethu nani iziba njani i-ANC ivote ishotelwa zivote. Hey, kodwa abantu bayakwazi umleqa, uyileqa umbutho ungenatyala. I-ANC le ibifana into yoba iyakhala kulaa nto yenziwa i-MK. Because ANC used to get to 50%. So now we drop ku 40%. Still kusathiwa sibe hayi kodwa comrades abanye abantu nyani kanti gxothiwe kulaa group ndivele ndamuthelwa ayenziwa yonke loo nto ndakhutshwa kulaa group kodwa makaphume lo uzosigezela apha. And ndikandifuna uphosisa ke khona bendingena ngabomi bendifuna ke ndingene ndive and futhi ndithe ndingena ndayicela into yoba ndizodifenda. Ndayicela into yoba ndizodifenda comrades apha. Ndizodifenda i-ANC because kudala ndimamele mos ndikhona mos ndibamamele apha kulo live wabo. Hayi ke kodwa sifuna lo mntu uzodifenda wena vuya uthi uzodifenda. Hayi ke ndaqala ndabalungisa. Ndaqala ndamlungisa uMavimbela wakholelwa futhi. Khangaphinda ayithethe loo nto ezondibuza nje into yoba kuthatha iintoni ezingaphi for ukuloja icomplain xa ndithi singendawo kaloku thina kuleyo into. Khange thina siloje complain ngakwinto edibene ne-result zika-IEC. Ngoku kuthiwa naloo khoti ye-ANC yonke into mani yeye-ANC yonke yeye-ANC. Kodwa abanye abantu maqabane shame. Hayi ndiye ndabashiya ndaphuma maqabane. Kodwa ndithethile into yoba i-ANC ngugalele ngxowe. ANC is not a black party maqabane. ANC is not a black party. If you India, come join ANC. If you Khalati, come join ANC. Ayabantu abamnyama qha i-ANC. If ungumuntu omhlophe, come join i-ANC. ANC form ugovernment wase-South Africa wabiza zonke iipati bamasofomeni ugovernment. Bamile ke phaa into yoba ufoma njani ugovernment ekubeni babengavumanga bona. Ndikhutshwe xa ndizawuthetha ezo nto phaya kwafumaniseka uba makaphume lona makaphume akho nto ayaziyo ngepolitiki. Hayi ke akho nto ndiyaziyo ngepolitiki ke comrades mna ndithetha nje apha. Hayi kunzima maqabane.